yes Javis ve kindu kimwe gwenda kukulya chende ndeni wa mitandao pem kile tukamwe ndisikana no syote kawete kana tie moka weta kina myaka 13 kana likile social media yes kila bandu kile tuku kana likiendenwa mitandao na kanena sindu mundi kumuno sana mpaka kanena yulu ametwana kambie kwa advice yangu yulu ametwana kama advice no mweleka yes na nona paite debate nene andu amu masaidi na ko andi mal criticize wo kwa kwani kabo ni wakundi konengo wako kindu cha mbene kana kamweli duka kainena yulu asindu idi kenena kena hukumu nini myaka 13 that in good years kaito ta yulu ametwana na keto ta aba mitandaoni yega mutandaoni kuni kene cha mbene uwe wasya wakana kaka no walukite ndo elete kila kana kena hukuwa myaka eno nini beto kulika mitandaoni anebo kona ndo ya device andu kila mtu na mitamboni ya DNFM tusobye siana sielo kolika mitandaoni nekwira sindu ila si udika wasio neno wa mitandaoni na muno wakaendo kagedo tokitiki kana TikTok nika sahani zebyo pesi ndo sio neno binge pyo itailete na ila uona wale cha mwana waku takara takakona kana myaka 13 kali kandi no mitandao yesu Facebook TikTok nibo kuona kajumye sindu itoketsa muthemba toyo sindu itia niko kesi kakiti tosoma bu mutandaoni na kazuma mutandaoni kaima nati I know ko kwa device ya atotokani nye kana asiati mwedekezi ningulea na woni wa Javis na ndo alame olea na kile tukaka kanyari kilo cha mbeni lea na koneki kana kani exposed wasisia background ya kana ku inya wake yuko katia no wake exposed on social media naka kanacha alama tesi cha akeli social media is paying a lot of money kana ku no kutakatona kwa media na social media nikesusunga kena creativity kena ideas nando maye sete moment iloko kadhino wa social media all social media and make it create content yete mbesa as long it is bringing money to the table onera masimbeze si sakuka si sakuka binena ya ila yiki ndio kwa sababu kwa expose kana wa mitandaoni elo kwete kuona sima ibaluka yume silanze yanezi yako nelo kwa ya seka na siana ni ibalukile mpaka ona siambe yo mazukuru silanze yezo kwa nazezedite wezedite kanelo wona waka expose tuyu kwa siana sikali kwilike mitandoni tuyu kwa si lakini kana keika ata mtandaoni make sure either weta mwedukizi ana we takana kana ka ulongi make sure ila kalika mtandaoni keika tika like mtandaoni kambe kukota ai Javis ile kala as long as content langu nenga na nikuete mbesa what matters in life ni mbesa onabe ndo mafuka hani talent pe mundu wa Mungu tamaswile aizeni wa klasi 3 una ndo musinda mbesa Javis 2 minutes kwa ndo wa